Bafethu ucuncwa kafani noshinci ngoba kasababoni kuMadlanga Commission until u-2026 masifane sizixolise apha ke. Namhlanje nge-10 kaDisemba 2025 bebeye le kwa-Witness D eBrakpan beyoduduza, ngesixhosa sithi bebeyokhuza ke, bephethe ama-flowers. Hayi ke niyabona ke insimbi bebehamba ngazo ke, nazo ke apho ke, hayi ziphuma ngokulandelana ke. Hayi kodwa uCommissioner Khumalo uyafaneleka madoda, udlala izaza. Nanko ke naye u-Advocate Silo wethu naye nanko, and for that matter ndiyazibuza uba kutheni u-Advocate Silo engakange abe uba khona kule nto yobudirector be-NPA. Why engazange ayi-aplayele la position? Because bendimrhalelela into yoba naye makabe khona after laa nto akayenze phaa kuMadlanga Commission. Hayi ndinayo isikroko soba kungani engazange azifake phaa, because hayi nto oJohnson ababapha, hayi bafethu uboya bamabulali. So naye ke la kuyabonakala, but ke kuconfirmiwe into yoba zonke ii-commissioners bezikhona khona phaa, zambe khona zithini, beziyokhuza ke le ku-Witness D onguMarius van der Merwe. Madoda nazo ke ziphuma.